السلام عليكم، نتمنى لكم كل شيء بخير، تكونوا هانيين. الوغ جيت اليوم فيديو ديال دوموند لوجمون ديال الكروست كيف قلنا قبل. دونك في هاد لا فيديو هادي غادي تلقاو لي زيتاب كاملين من الكرياسيون دو كونت حتى لا دوموند لوجمون، غادي نوريكم شنو هما لي دوكيمون اللي غادي يصيفطوا لكم اون فوا لا ريزيرفاسيون ديالكم غادي تكونفيرما من بعد ما غادي تخلصوا ديك ال 100 يورو ديال الريزيرفاسيون، و امتى خصكم تصيفطوا ليهم الدوسي كامل. يعني هاد دوك لو دوكيمون غنقول لكم شنو هو الورقه اللي غيخصكم نورمالمون ديروها مع الدوسي ديال الفيزا، واخا تكونوا دايرين ريزيرفاسيون دوتيل مي هادي كتكون مهمه الا كان الواحد غيوصل باغ اكزومبل قبل من لو 1 سبتمبر. دونك نخليكم مع لا فيديو اللي شرح فيها تقريبا كل شيء، دونك صبروا عليا حيت درت معكم لا ديمارش من الاول، كنت كنقلب بحال اي واحد غادي يدخل. سيدنا السلام عليكم، بونسوار تو الموند، مرحبا بكم في فيديو جديده اللي غادي نهضروا فيها اليوم كيف كنا وعدناكم على لا دوموند دو لوجمون في الكروس. هاد لا ديمارش اللي عاد بدات من ورا لو 9 جويي، حنتاش دورينافون ولاو كيعطيو لا بريوريتي لي فرونسي والناس اللي ديجا ساكنين، حتى كدار لافيكتاسيون الاولى ديال اللوجمون ومن بعد تيدوزو لي ستوديون انترناسيونو اترونجي. داكور، دونك لا دوموند ساهله يقدروا يجاوبوك دون دو جوغ تخوا جوغ على حساب لي ديسبونيبيليتي ديال اللوجمون في ديك البلاصه. باش فوالا عرفت السيد تفعول البارح الى اون ريبونس فافورابل اليوم. دونك هنا كتمشي كدير انسكريبسيون، لي انفورماسيون خصهم يكونوا عندك كاملين، كدير لا سيتياسيون فوالا فاميليال، سيفيليتي، سميه، هاد نون ديزاج ما تحتاج تعمرها، فهمتي، دات نيسونس ديالك، البرينون، هاد دوزيام برينون تروازيام برينون ما عندكلاش، البي دو نيسونس، لو ديبارتمون دو نيسونس اي الكومون دو نيسونس، داكور، اي ناسيوناليتي ديالتك بيان سور. دونك هنا كدير لادريس ميل، وخصك دير ادريس ميل اللي غتكون خدامه مزيان حيتاش فيها غادي يوصلك، فيها غادي يوصلك واحد الكود دو فاليداسيون، فيها غادي يوصلك الدوسي من بعد الى تقبلتي والريزيرفاسيون وكلشي. دونك ردوا البال مع هاد المساله. هنا هاد لو نيميرو اينو ما يكونش عندك باسكو تيكون غير عند لي ستوديون فرونسي، الناس اللي ديجا داروا لانسكريبسيون هنايا. دونك كتجي كتكوشي هاد جو ني با دينو، كتعمر عاوتاني هاد اللعيبات هنا، اي كدير سويفون. اون فوا كدير سويفون لا ايل فون تونفوي ان كود فهاديك لادريس اللي درتي ليهم. دونك كتمشي لادريس ميل ديالك وكتريكوبيري هذاك الكود، ملي كتريكوبيري كترجع اي كديرو نورمالمون هنايا كيقولك شنو هو الكود، كتدخلو فهاد البلاصه هادي اللي هنايا الفوق، الى تحت كتنزل باش تكمل لي زانفورماسيون. دونك قالك فين غادي تكون نورمالمون كتقرا فهاد لاني يونيفرسيتير ياك. دونك نورمالمون الى باغ اكزومبل هنايا ديبارتمون، وكتكتب السميه ديال l'établissement fait radical et tu peux garantir dire non inscrit à ce jour dans un établissement mais le plus important c'est de dire une fois que tu as pris inscription ça marche. Vous pouvez laisser autre comme établissement, ouais, voilà. Donc là j'ai sélectionné par exemple l'université de Lorraine. Donc là fin radi t'as la chili à l'étudiant maintenant. Donc cette inscription va être vérifiée. Si vos justificatifs ne sont pas valides, votre compte sera bloqué. Donc là, je recommande de fournir la lettre d'admission ou la lettre de pré-inscription. Yek, doit obligatoirement être à votre nom, avec photo, justificatif peut-être soit votre carte d'identité, votre passeport, votre permis de conduire. دونك هنا وي هادي ما شفتهاش. نورمالمون طالبين ليك بياس جوستيفيكاتيف ديدونتيتي، دونك خاصك دير وحده من هادو، من الاحسن كيكون الباسبور ديالك هو كلشي. بياس جوستيفيكاتيف ايتيديونت،
دونك هنا كيف قلنا فين غادي تقدر تعطيهم هذيك لا لتر دادميسيون ولا دو بري انسكريبسيون à votre inscription dans l'enseignement supérieur français sur l'année en cours ou à venir, si vous ne disposez pas de justificatif, une session sur l'honneur datée et signée. Ah, admettez à la directe en goulaf bzaf via les vidéos, alors l'attestation sur l'honneur d'un bzaf français, il y a une chenou qui a une lettre qui a été faite. انا الموقع اسفلا كنقول باللي فوالا راني تقبلت في المدرسه الفلانيه الفلانيه غنقرا فيها وكذا وكتجي لتحت وكدير لا دات وكتسني دونك او كاو ما عندك زعما حتى شي جوستيفيكاتيف سينو الا عندك اون لتر دانسكريبسيون ولا دو بري انسكريبسيون راه هي كتكون قاضي الغرض دونك فو دوفي نوز انفوي اون لتر سنتر نور pour nous signaler que vous vous engagez à vous inscrire dans un établissement d'enseignement français, un modèle d'attestation vous est proposé. Voilà, donc même tel modèle raqueen endom, il a ma catch un des justificatifs. Waha, donc après, kadji, kadir, naya les informations dialect, téléphone portable, yak, téléphone fixe, l'adresse, l'mzina. Voilà, dit l'étudiant, le code postal et le pays. Au même bête, qu'est-ce que je dis le contact familial. Donc, il y a qu'est-ce que bien sûr les parents, donc ton papa et ta maman, ou mal les diront, mais il y a plus de contact, tes frères et sœurs. Donc, tu as vraiment le choix. Et tu as le code postal et bien sûr après, tu as un accept. Donc, je vais juste. Voilà. Voilà. Donc, téléphone fixe, c'est pas obligatoire. Adresse. Donc, 26. Donc, maintenant, tu peux dire. L'adresse par exemple dialek fil maghrib fahmti pour le moment oui tu peux dire ça oui et là voilà donc parce que voilà on estime qu'au début t'as pas une adresse en France donc voilà donc là sûrement ils vont vous demander les pièces justificatives d'identité ou l'inscription donc Anna normalement je peux pas continuer parce que j'ai pas les documents mais de toute façon vous pouvez toujours respecter la taille les talbili comme des mégas maximum donc voilà donc là je vais essayer quand même de sélectionner un fichier qui fait ma canne pour pouvoir continuer ça va prendre un peu de temps donc je vais essayer par exemple de prendre ça et je vais voir si ça marche ou ça marche pas donc je vais faire pareil ici on va essayer voilà donc test donc vous n'êtes pas de nationalité française ou andorrane. Vous confirmez, oui. Donc, vous n'avez pas la nationalité. Ou est-ce que vous avez le réfugié ou protection, kada kada? Non.
Résidez-vous en France depuis plus? Non. Donc, définition des droits d'accès au dossier CADA. Donc, votre CV ne vous permet pas de demander une bourse. C'est-à-dire qu'on a la bourse, normalement, c'est derrière les Français. Vous ne pourrez déposer une demande de logement qu'à partir du 9 juillet. Si vous trouvez un logement, tous les autres services vous sont ouverts. Donc, voilà, donc, c'est bon. دونك هنا ملي كتوصل لهاد هكا يعني راك درتي الكونت ديالك اللي كتمشي كدير تروفي ان لوجمون ها هي هنا لي اون ريزيدونس كروس اون فيت في الاول تقدر ميم تبدا ديريكتومون باغ هاد تروفي ان لوجمون مي سا روفيان او ميم دونك مون لوجمون كروس بور ليتي نو ماشي بور ليتي هنا pour être la rentrée. Donc, rechercher un logement, passer à l'étape à la recherche de logement. Donc, là, par exemple, il y a un Nancy. Je vais choisir chez Haja, puis le logement disponible. Mais avant, moi je préfère un indiro identification de la recherche comme ça qui compte directement par le nom dans ces dialogues. Donc c'est pas ça. Ouais. Donc, il y en a qui disent rechercher un logement. Les couches bachelier ou pas de bac. Donc, là, ça veut dire vous dire que la wahed. Là, je vais faire par exemple bac plus 5. Donc, là, si je vais par exemple Nancy. نعتذر على هذا الشيء دونك لا apparemment pour Nancy j'ai rien je vais faire par exemple Limoges normalement ni qui coule mais elle m'a gagné que je ramène qui est un logement il y aura radié des logements donc c'est juste question de temps sinon il a ma qu'un logement qui coule que voilà ma qui est un logement qu'un logement allez on va refaire donc là Galia Wallo par exemple Randio Limoges rien Marseille ah voilà
pour Marseille. Ma kaynine de logement là. Katlaqa kaa les informations les ghadi tahtaj lihom pour ton logement. La superficie bien sûr, les simples, individuels ou loyer les ghatkon katkhallas par mois. Donc had le loyer hada kif kunna qalna dik lmara ghay ykon la CAF katrajع lik une somme menno katrembourse. Donc soit katkhallas directement la différence, soit حتى كتخلص وكترجع لك واحد لا سوم مونسيوال. دونك كتشوف اللوجمون كتقلب في مابس على حساب لا ديستانس بينه وبين فين غتكون كتقرا وكتشوف واش مناسب ليك ولا لا. كتدخل باغ اكزومبل هنا سا سي بور لي كوبل باغ اكزومبل. شوفوا هذا الاول بالي مزيان. دونك هنا ملي كتجي كتشوف كاين كاع عندك لي فوتو اللي فيهم كلشي. دونك لا ريزيدونس تقدر ميم تدخل عاوتاني سيغ انترنيت تلقى كلشي ديالك. بريوريتي او ديزون اونفيزون ديزون سوبيريور او ايكال ا باك بلس 3. دونك فوالا قال لك بلي راه بريوريتيرمون غيكون الناس اللي دافعين ال 3 مي سا نوبيش انا الواحد يكون ميم يدير لا دوموند الا بغا. يعني هاد القضيه ولات بزاف انهم كي بريوريزيو الناس ديال ال 3 وديال ام 1 ام 2 في الاول. فوالا جوست في الاول. دونك ملي كتشوف بحال هكا هاد اللوجمون كيكون عجبك شفتي المعلومات كاملين لادريس درتيها في مابس وشفتي ليتينيغيغ مع فين غتكون كتقرا كدير اجوتي ا ما سيليكسيون. دونك لو لوجمون ها هو اجوتا ياك كتعاود ترجع باغ اكزومبل باش تعاود تشوف لوجمون واحد اخر. سينو لتحت كاع كتكون تكون عندك زعما فين انك ترجع لي ريزولتا اللي كاينين. دونك فوالا هنا كتعاود مثلا تقدر تشوف هذا اللوجمون هذا حتى هو دخل شوف لي زانفورماسيون ودير ليه اجوتي حتى هو لا سيليكسيون. جو بونس الى باقي كنذكر مزيان راه تيكون عندك الحق في اربعه ديال لي فو اي هما راه كيتريتيوهم من بعد. دونك هذه اون دوموند دو ريزيرفاسيون. دونك خوتوغ على ريشيرش هادي هضرت عليها قبيله. تقدر فوالا دونك الحساب تقدر ميم دير شي مدينه واحده اخرى. دونك انا جو بونس با شوفو تولوز واش فيها حتى شي حاجه. نو هادي تولو ما تولوز ما تولون. دونك فوالا تولوز هي فيها حتى شي لوجمون هنا. كتجي كتشوف اللوجمون كيف قلنا اجوتي ا ما سيليكسيون. ابغي نشوفو شحال غادي يعطيو ديال لي شوا. نشوفو باغي واش فيها شي حاجه. باغي ما عطاونا والو. نونت باغ اكزومبل Strasbourg. Apparemment il n'y a rien. Fait Metz. Donc il n'y a rien. Metz.
كاع لي فيل هادو اللي كنديرو دابا مازال ما كاين فيهم شي حاجه. نغفي كانوا سولوني على دوطخو فيل، je sais pas s'il y a quelque chose à Brest. Non, il n'y a rien. On va refaire. Non, rien. Montpellier. Aussi, il n'y a rien. Et à la coupe de logements, à tout d'abord, les mecs qui ont fait un normalement, une fois que tu as trop. كيبداو دي لوجمون كيتليبيراو، دونك ديما تقدر تلقى الجديد. داكوغ، نشوف بالي واش فريمون ما فيها والو. دونك اون روفيان سور تولوز، على الاقل فيها دي لوجمون. نمشيو لهاد الاخر نشوفو واش نقدرو نسيليكسيونيو. Donc elle a ajouté à ma sélection et je vais juste voir où je peux prendre Zido un cinquième ou là je vais pas dire. Donc d'abord on a déjà 4. Voilà, un petit ou le résident chapeau ajouté à ma sélection, logement a été ajouté. Donc je pense que vous avez le droit à plus que 4. Donc c'est très bien ça. Mais dis-moi dire les demandes direct par ordre de priorité. Yak, حتى جوما في الاغلب غيمشيو لك مع la demande الاولى. Et هنا une fois كيكونوا acceptaux لك هذيك la réservation ديالك راه كتجيك une confirmation بلي راه تقبلات. انت باش تكونفيرمي لهم ديك الساعات كيخصك تخلص واحد 100 اورو اونلاين ياك. Et comme ça, qu'est-ce que tu as les documents? Les documents, nous allons les récompenser. Les documents qui j'ai comme, même qui j'ai quoi, le mail très bien par les informations de la réservation d'hier, qui m'arrête de il m'arrête de ou le prix, les mal au loyer, tout ça. Ou des documents alors qui sont vraiment très très bien fournis. Ou on m'a qui connaît chez nous, Waslin, donc. Niveau de l'exigence, même l'achat n'a que le dossier dialogue. Donc le règlement intérieur, qui est une autre chose, la décision, le dossier dialogue, le visa, yak, aka qui est le dossier dialogue. Et ça fait que tu comptes un niti à la logement dialogue. Donc, il y a la vidéo, il y a la demande dialogue, grosso modo, on a tout qu'on fait. دونك بارطاجيو مع كاع صحابكم اللي محتاجين انهم يديروا لا دوموند. يلا بالتوفيق لكم كاملين.